Bueno, ya está. No se estresen, no pasa nada, pasan los años, no va a flotar nada. Esperemos. Ahora cuando mi hermano, normalmente en casa suele decir, los cuartos, los tercios. Los tercios, me encantan los tercios. Vamos a ver un poquito cómo está la Mira. planta, que ahí se pega por otra vez. Ahí está la planta. ¿Qué pasa? Ya está preparado, muchísima gente. 2 minutes. Yung lalaba, tumarobas tayong dalawa-laba. Ahí está la gente emocionada porque queda absolutamente nada para entrar en el 2026. Os deseamos de todo corazón que tengáis una entrada maravillosa. Preparad las uvas, relajaros. Sí, Hay que entrar con buenos pensamientos. ya estoy preparada mis uvas. Y aquí otras uvas. Hay otras uvas. Habrá habido de todo. Estamos a 1 minuto y nosotros vamos pillando uvas. Venga, va. Venga, va. Hoy. Uy. No me da tiempo. Toma, no, para ti. Pues toma, para ti, David. Venga. Las tuyas sí. Johannes. Johannes no nos hace caso. Johannes. Recordamos, vamos a empezar por el carillón, que hará ese ruido rapidito, ¿no? Como ha dicho bien José. Iremos luego por los cuartos. Y ya, después de los cuartos directos a las 12:14. Y ya directamente al 2026. Todo el amor del mundo, señores. Señoras, salud. Salud. 10 segundos. Respira profundo. Atención al carillón. Salud, paz y amor. Que se acerca. No tiene fallo, ¿eh? No falla. Viene la bola gorda, va bajando. Ahí está el carillón. Vete a los cuartos. Por ese sentido. Ahí están los cuartos. Son 4 cuartos, recordad. Para entrar en los re sostenidos, ¿eh? Happy New Year! Happy New Year, laba. Happy New Year, laba. Happy New Year! Happy New Year! Bawa naman ako, mag-isa lang ako nag-Happy New Year. Hindi ko pa yata mabuksan to. Yan na ba? For you, ching ching. Salud. Salud. Ching ching. Salud. Mga kapatid ko, I love you all. Mga pamangkin ko, nagmamahal sa akin, I love you all too. Yummy. Sarap. Gusto ko pa. Bamboleo. Da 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 da.
Bambaleo, bambaleo, bambaleo. Emergency, bambaleo, bambaleo. Ayan, green din ako. Green din ako. Hindi nagkatugma tayo. Pati yung kay Rola nilagay ko. Green! Ayan, green ako. Miss you guys. Miss ko kayo. Bye-bye. Happy New Year. Happy New Year 2026. Health, good health. Good health. Good health. All right.